Ajak dingklui pen Rongagora rat kar-i lake Rongagora pen along along bus kacheleng avarsai henlo. Athe Nagaon, Jakhalabandha, Diphu, rongsopi an lapen kaprek adim kedamji aphan penang an akesung do. Bonta pini pen abangke joike pen bus longponpo. Athe pini ultra bus service ingpupontanglo. Rongmongve Police Station keparlo Rongagora arlok pini Rongagora Development Committee atum ultra bus service kangpupon. Bangso kangpupon along Rongagora Development Committee maiphu Monsing Rongphar chetongdun. Bangso kangpupon ahut kapachinipon atengke bangso ultra bus service abangke arnivang ta adap porphai pho ra achitim pen ladak Rongagora along pen Nagaon, Diphu pachelengponpo pusi thanpon. Kedamtang apor ahut abangke Diphu damji pulote bangphi agari so ihum ma, ihum abangke anam pen pon nangpo. Bonta pini pen abangke lapuson akesung pen abangke kejokvan asonlo pusi thanpon. Jakhalabandha Nagaon lengpor ha Diphu an lengpor kachelengponji aphan ultra bus service alanglitum kachepadu kematha gotei havar arat aphan kematha ajok alanglitum pini pangchenglo, ingpuponlo, lasi bangso kangpu along neli ingpudun longpo isi kopai keme pusi ta chemathalo. Athema ilitum Rongagora area along penang an a family atum ba asomar porhi atum Koliabor sitame do, Jakhalabandha sitame do, Nagaon sitame do, anparke ha Diphu sitame do. Si bangso along kepaleji aphan pini dorde phuphi kethon amen chelo, sangte sangti pen kethon nang lahai chenglok penang an kesiksak do. Lasi non penap pen laso bus jongsi chelenglo le pute isi avarsai abang mesenpo, lapen Diphu kedampo noi kadokave sitame isi avarsai mesenpo pusi neli than. Bangso amei along alohi manpeng pen sorkari rong asar Biren Taro, Rongagora ME lapen LP School thanbang kehoi Raju Tisso lapen Sing Tisso atum chetongdun. Ajat punon pini pen abangke Diphu punon kaprek heloving kecharli osomar atum aphan peri sanghan jangthu pusitame kachethon damji aphan joichetpo pusi Rongagora ME School Headmaster Raju Tisso ningjepon. Autonomous Council pen bangso along aphan kedamtang ahut gari nepilo. Sitame nelitum labangso ahut, halaso ahut tovar kave pen ajoksi halaso gari chelengdetlo. Sitame pini labangso along atum kedo kedam Diphu kedunji ka penang ketora lapen kasiksak kedo ajoksi nelitum committee chesengsi nelitum mane private sitame nelitum gari chini nangkoklo. Lasi pini nelitum labangso penap pen nelitum ke bangso gari Rongagora pen Diphu kacheleng aphansi nelitum penap pini labangso amei ingpuponlo. Lasi apor abangke 5:30 pensi nelitum dak Rongagora pen ha Diphu an barpo, kosonsi nelitum matha. Rongmongve pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live.